A si zwoṱhe zwine zwa ḓo itea nga nḓila ine vhone vha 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 tshi kho ṱoḓa ngayo a si zwoṱhe zwine vhone vha vho ḓi vhudza uri vha ḓo zwikona zwine vha ḓo vha vho zwikona nga tshino tshifhinga, a si zwoṱhe zwine zwa ḓovha zwi tshi kho yela hune vhone vha pfesesa hone fhedzi tshire hone ndi tsha uri vhone vha na vhutshilo vha khou tshila vha khou fema vha kho mpfa vha khou mbona nga tshino tshifhinga nahone vha kho kona u pfesesa zwine nda kho amba zwone tsha ndeme ndi tshenetsho tsha uri vhone vha kha ḓivha na tshifhinga vha kha ḓivha na tshikhala vha kha ḓivha vho ṋewa tshilidzi tsha uri vha nga kona u shandukisa zwithu ubva zwino uya phanḓa vha songo ṱwa vha kho ḓi sola kana vha kho ḓi gwekanya vha kho ḓi ṱhukhukanya vha tshi kho ḓi vhudzisesa nga zwithu zwe zwa vha balela zwine a vha ngo zwikona zwine vho ita zwoṱhe zwine vha nga kona vho shumisa nungo dzavho dzoṱhe vha shumisa zwiṱirathedzhi zwoṱhe spiritually, mentally, physically vhone vho shuma nga nungo dzavho dzoṱhe fhedzi zwa ḓi sea zwi tshi ṱanama hezwo vhone vha songo vhuya vha ṱwa vha tshi ḓi ṱhukhukanya ngazwo kha vha ḓi dzudzanyela ku humbulele kwavho uri vha kho ḓo dovha vha lingedza hafhu u bva zwino uya phanḓa .